Uanga meeraallunga Kangermi. Anigama kikkunnukarnerpunga. Angerlarlunga isilerlunga. Umiap avataatungaani Matiooqquisoq. Uagutsinnut isilivillunga. Uanga immaqa 10, 12 eqqaani ukioqarpunga. Matiooqquisoq. Pilerpara: Haluu Matiooq. Haluu Matiooq. Qiviassananilu. Aalariarani, aalariarani. Aallariaatigalugu umiap ataani pulavoq. Matiortoraluarakku akini ajormat. Iserpunga uagutsinnut. Iseriallartunga. Matiuppulaartoq. Oqarlunga ila. Matiu aatsaat isigigakku. Oqaluukkaluarakku akinngilaanga. Matiu taanna Matiu oqarpoq: Qangali uanga iserpunga. Taava aniapput. Aniariarlutik umiap amersakorsuit natsisigisartut umiamut imaat. Natsisinnik taasaratsigit. Imaattorisimariallara. Naqqanut umiap ataani siaarsimagamikkit aamma panersiivigalugit. Ukiummammi. Imaat. Torsimapput. Umiap ataani pulaaqqarniartoq qangagu natsiserpalunnguarsi illutuneqqullugu taamagu qimaasupasiullu. Ajornaqaaq angumarinngitsoorlugulu. Qaqqamunnguup taamak. Tupinnaqaaq qiilagami. Ajornaqaaq maleriarnerlugulu. Tassa uanga taanna siullerpaamik imaat siullermik takoqqaarpara. Qivittuusimavoq, kinakasiisimaneq. Kinakunnguakasiinerporluunniit. Iikingorna ersittorama. Taarsilaartillugu anini ajulerlunga. Kiffariniarneqaraluaruma. Piumajunnaarlunga. Ilungersornaqaaq. Taava kingorna sumik naamik soorunami imaattunngilaq. Ukiut ingerlapput. Qassiniussanerput ukioqarlunga. Silagissuaq Iila taqqani imeqaratta. Iila Tasersuanik taasarparput. Qarsunnermik. Imeqaratta. Taava uangaasip pilerpunga: Aa, anaana imertarlanga. Oqarpoq ila unnuuqqaaq taarsereerpoq. Taamaaligaluarluni oqarpoq: Tassami imaarutigajalerpugut. Kisiannimi ilassarsiorlutit. Oqarpunga Sofia, Sofia taanna illora. Uanga illukkut masarasuugakku. Ilagissavara, ima ilaserissavara. Aqqusaarlugu. Angutaat aamma inertaraluarlugu unnugalugu. Oqarpunga, oqarpoq: Qaami illunnguit ilagiinnerniaruk. Marluulluta aallarat qiimmattaatiinnaq aallarat ilami ungasiaqigami imerput. Uaqattaavaqarama. Taamanikkut suleqattaavaqartarlunga. Qaannat amii suliareqqissaaqqissaakkat. Qallutinillu taasartakkat tamakku. Qaannat amii ipullit. Uanga suli tamakkuninnga taamanikkut peqarama. Suli apersortinnanga. Pivugut. Ingerlagatta qaammassuaq ikiaroortarluni, anillakaattarluni, sila nuannersoq pilupilussuaq anoreqanngitsoq. Suna qaammataasoq eqqaamanngilaq. Ukiumi. Iila Tasersuata avannaatungaani ima, puinerinnermik imeqaratta. Iila Tasersuaq taanna ammarneqanngitsoq. Tassani Uanga siulliullunga immiigama. Immiigama qaluperusaarlunga. Immi maamartut iluamik puineq. Pivoq. Ila uanga ulikkaarnaguluunniit oqarpunga: Qaa illit immiiniarit. Immeeqqoriarlugu immiilerpoq. Immiilersoq nikuillunga kujamik qiviariallarama. Taavaana itiversuarminngaanniit qimmersuaq nuisoq. Qimmit nuisoq. Pilerpoq, pilerpoq, kangeruup qaavata alanngua. Saartartorsuugami ukiumi. Tassunga aannersarsuarmut anillakaateriarami. Haa, inuttut atsigileqaaq. Inussuaq. Paasilluarlugu inuk. Kimmut ingerlagami itiversuup tungaanut. Ingerlagaluariarluni. Tarrinnani nuiartulerpoq qanilleriarluni. Taannaqa taamaalivoq. Siumukarluni agginngilaq. Tasersuarmut avalassaarami. Qanoq sangujoraartorsuarmik kiputsitaartumik ingerlavoq. Aggilerami. Aggileruttortoq suli ungasissoq oqarpunga: Sofia, qaa tuavi, inussuaq aggeqaaq. Qanormaanna akissutaa puigorpara. Qaa ila tuavi. Isussullunga. Qaa ila tuavi. Taamaatiinnannguakuluppaa uani anginersuugami ukiumi ataatsimi angajulleq. Uangami mikisunnguugami. Pivoq. Nikuillunilu oqarpoq aallaraluarluni: Qaa illit siulliuniaq, qangami uanga qujanannguarsi siullioqqummaga. Ilumut taamanikkut aallarlutalu misigisama eqqumiissusia. Imaat anernera tusaalerakku soorlumi siutik ima ilisimasut. Uangaluunniit illuanulluunniit qiviariartaraluarlunga. Qiviarneq ajornaqaaq. Qissaseriaraluallaraangama. Qiariarneq ajornaqaaq. Nilleriaraluaraangama ajornaqaaq. Nipeqanngilanga. Sunaaffa aamma aajuna aappara taamaattoq. Pigatta, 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 pigatta. Uummannaasoq tunoqqukkatsigu. Ingerlagatta nuiariakasikkut nuillutalu. Nilleqarniariarama illu nuillugit. Illu qaamarnga nuillugit. Ila nillerama nilliitigalugu qissaserama immitsinnut tigortaarpugut qissattorsuulluta. Tassuuna ammukaratta inussinngilagut, tassami miaasiit taamanikkut inuit meeqqat ikanngippata tassa inoqarneq ajorami iluamik. Taakkununnga angajaluara Antuaraq. Taakkununnga iserpugut tatammuuttorsuulluta. Nii tassa nuiariakasimmik pillutalu. Pigaluarpugut tunummut kaajallatserluta naa suna suna inunnguassaaq. Uagutsinnut iseratta Matiujoqqooqaaq avannamukaappaanga uagutsinnut angerlaappaanga. Ingerlapallakkatta iserpugut. Iserlutalu uanga suli tassa qiasupilupilussuugama. Tassa aatsaat kingornginnaarlunga imatut. Taanna inussiarsuarput tuililissuugami. Uppataa aminneralaarikasiigamik timaatikkorsimagami. Ima. Nalunanngitsumik qerisumik tuileqartoq. Tuaviinnaq kalerrittaajortorlutik arpaliuttorsuullutik anguterpassuugallarmata kangermi. Taqqagunnaagaluarput. Tassagu kisimi angumerisaa. Qaannisimavoroq. Imaattumi. Tassani. Ila itiversuarmi. Tassanigu aputaajarsimavoq. Angumeranngitsoorlugu. Inortorlugu. Tiningasorsuugami taamanikkut. Tassa taanna periarfiaruteriarlugu. Taava ukiut arlaanni sorlermiut sanerpoq. Tusalerparput Maniitsumigut arnaq utoqqaq. Ikkatigisaasimalluni toqusoq. Paninigooq qitikkiariarmat illumigut marluinnaagamik. Illumigut kisimiikkamik qitikkiariarumammat angeramiuk. Kingornani angussuit iserfigisimagamiuk. Ikkatigisimavaa anniartillugulu unatarlugu puersuarmik tassuuguinnaq suujunnaalereersoq pania qititsuarmat angerlarsimavoq. Taanna arnaq suli oqalussinnaatilluni oqarsimavoq. Namminerooq kujataarmiumik taasimavaa Unaralannguaq. Ima. Aamaasersuarminnga ateqarpoq. Taavalu oqalualaarsimalluni. Meeqqanngut marluk. Nammineq nalunnginnamigit ilaqutaralugit. Angerlarniarfigaluginngooq tikinniaraluaramigit. Ajornaqaanngooq. Aappalaartorsuunngooq ungummanni. Paasivagut meeqqat taakku illersorlugit aammagu paasivaa nammineq utertussaajunnaarluni. Tassa taama oqaluttuartorsuaq taanna arnat taassuma utoqqaat oqaluttuarisimavaa. Uanga oqalualaarsiaannanni oqaluttuutilaassavassi. Angutigaluara aamma qaannakkuinnaq piniartorsuunnginnami Elias Egede. Aamma aavartartorsuugami. Ilaanniaasiit ameralikkut aavarlutik aallarsimapput. Marlunnik ilaqarput. Nukarigaluamini oqartarnerput. Nguatsiarpoq. Kinerlu aamma Aantalu. Aanta Poulsen. Nukarigaluamini aamma oqartarpoq. Ilagaluit aavarsimagami. Sorlikkut aavarluni oqanngilaq. Periarami tuttuilatsillutinngooq. Taamaallutinngooq takulerpaat. Aarimmi suna iluliumanersuaq pinerpoq. Nuillugu qinerniariarlugu. Tasamagu kulaavak. Ornillugu aallarsimapput. Ingerlasimagamik, ingerlasimagamik. Tassa taqissorusaarlugu. Piniarlugu issukkaluttualerlugulugooq. Tassa makkutilerlugu. Suleriallartorunagu tupigisorsuartut ililluni aalajaataalillarami. Taavagu uinngiulaleqaaq. Uinngiulesorsuarmigut nipeeqqaleriarluni tikeqinaasinnga. Uanga qivittutoqarsuuvunga. Ajortorsuugama inunnikuusimasunik tikinneqartussaajunnaarpunga kuissutaarukkama. Assammigut illuatungaa, torpaa. Kuissutimi amiakkua. Assaasarsuuvoq. Tassamigut igeriarfissannguamik pissukkaluarlugu. Tassa taama oqaluttuarisarpaa. Aamma ilaanni. Tassami uanga inuusuttuugama 18 ukioqalerlungalu. Kangermik uninngarpiarunnaarama. Kangermiilerpunga aasiit. Nunannguara Kangeq. Ungageruttorlugu uninngaffigerpiarunnaarama inuusuttunngorlungalu. Tassa Nuummi sulequsaanermik. Taava ilaanni Kangermiillunga ukiakkut oktoberimiussaqqooqaaq. Siilipaal uani tassa illorsuarmi tassani illoqalereerluta. Ilagut innaareersut Siilipaallu. Siilipaammi aasiit nateqqarsortaruleruloorlugu asakkaa uanga sunamersornerpara. Ima nerriviusa ataani nissukka ilillugit. Taava Siilipaamersulersoq aamma. Ilagunaasiit akunniliassamaartut pinnguatsiarpoq. Mersorlunga. Mersorluta, marluulluta, mersorluta. Taamaalluni tusaalerparput. Illup avannaata tungaaninngaanniit. Imaat torpaluttoq. Soorlu qillertoramineq. Sallilikkami tagiullugu. Uiariartorpaluttoq. Uanga qaqutigoorsuaq ersisarama. Taamanikkut. Naamik massakkut. Taama ingerlarpalukkami, ingerlarpalukkami paarsuaasa uiarlugulu, uiarluarlugulu. Nipaarukkami. Siilipaaq oqarpoq. Taava aammali sunaanaartarlutami, sunaana. Sunaana. Taava Siilipaaq oqarpoq. Aammaalia ersileqaaq. Ilami ersisupilussuanngorlunga. Taava qulleq saanniikkami nerriviusaq qaavani. Siilipaap avannaata tungaaninnguatsiarpoq issialluni mersortoq. Uanga igalaassaagunaqarluarlunga, igalaassaagunalaarlanga. Uumanga. Igalaa apissinneqanngitsoq. Saagunera. Iikasingaasut takulissavara. Soorlu uanga aalanerunngisara. Taqqamani igalaani. Qiviarluariallarama ilattuuppin. Hii. Inussuaq. Timmiaqarpoq. Ilupaarusilissuuvoq. Kiinarsuaq tamarmi meqqorsuarnik ulikkaarami. Meqqulissuuvoq kisianni inuk takullugu ilisarnarluni. Ima takoriigara, nalunngeriigara. Inuk ilisarnartoq. Tassa Siilipaataamik oqartaraaq Amalia ersileqaaq. Tassa uamersuara taamaalisimavara, ima ilisimavara assakka katinngapput. Uuma. Alakkarteqattaalerami igalaakkut. Niaqorsuani uerteqattaarlugu nalunanngitsumik kina ilagigiga paasiniaraa. Ila taamanikkut ajormat. Uangami taamanikkut inuuserlertarama. Taamaaniarlunga, oqarniaraluarlunga, aalariarniaraluarlunga, saperlugu. Alakkarteqattaartut pilupilussuulluni. Sanimut arlaanut tarrinngilaq. Uunga igalaap ataanut tarrillartorlu. Misigaanga inersuarlungalu. Issiavinnut attanngarlunga uppikkama. Soorunami unnoqimmat aamma uitsattorujorujussuupput. Tassa uanga aatsaat taama amiilaarnartigisumik takuama taamanikkut. Ila ajoqaaq. Ersinaqaaq. Kingornatigut paasiviuk kinaasimanersoq? Ilisaaqqaarlugu oqaraa. Taanagu. Ilaanniasinngooq qaqqasigut siortut qavunga kujataani sermillu qaanut. Ingerlallutik, ingerlallutik, ingerlallutik. Ilaata ilartik avissaaqqikkulugu ima torniarlutik. Taanna avissaagaat. Suaartalersimaqaaq, illialersimaqaaq. Qaagitsi, qaagitsi aajuna inussuaq. Aajuna inussuaq toqungasoq. Arraamigooq tupinnaqigami. Qanittuaraaranguuvorooq taanna imaattua. Isertarfia orpigarsugit. Orpigarsuinngooq innaarsuusannguup saavani. Taannagu innaarsuusannguaq portunngilaq. Uiarsaarlugu tummangajavillugu taassuma naapitsisup toqoreersup. Naapitsisup tummangajavillugu apuillugu takusimagamiuk. Tassamigut tatamiinnaq ilani nilliaffigaa qaaqqullugit. Paasillugulu toqungasoq. Taamak nillertigigami, nillerujussuartigigami aalarianngereermat. Periallaraanngooq. Aatsaannguaq ilami tikimmani. Pallorluni inussuaq akuilisalik. Ima, qaannat ima. Akuilisalik. Qarlikasigut sequmivissimasut. Timaamigut aamma taamaapput. Kukissuigooq. Nunamut maggullutik. Pallorluni toqungasoq. Taakkugut isigaat misissunnginnamikkit. Ajornaqimmanngooq inaanni aalariartinnagu matoorpaat. Nalliigamikkugooq matoornagu. Tassa matoorlugu Aammagooq qanoq naalagartitaasaraluarnerpaat. Aammagooq tassa eqqissinissaani qinnullugulu ilisisutut suliaraa. Kisiannigooq massitsinngilaat, attunngilaat. Tassalu aallakaatereerparput qulequtalik qanga qivittulissuugallarmat. 1978-imi aallakaatitami oqaluttuartinneqarpoq Amalie Egede Petersen, aaqqissuusoq Steffen Heilmann.